Čang met wa ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp yơh. Kâo čang iâu mthưr hưn dah, lăm Đêga drei đưm đă ră hlâo dih. Ênuk amĭ ama met wa drei mâo thâo hluh ôh, mâo thâo săng ôh. Leh mâo tơm hyu ôh, ñu pia va chạm xã hội, tơ anŏ anai anŏ dih. Ƀiădah truh ênuk anai drei. Drei ƀuh yơh. Drei hrăm hră mâo mơh. Đa dŭ 12, đa dŭ ñu pia đại học, đa mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi anŭn ƀu mâo lĕ ƀu jăk ôh, jăk. Jăk mơai yơh. Lĕ anăk Đêga drei msĕ phŭn dô anŭn mâo thâo ôh nao mă bruă công ty pia Bình Dương, Đồng Nai. Tơ anŏ thành phố Hồ Chí Minh. Tơ anai tơ dih. Ƀiădah anai nao yơh, ƀuh leh jăk leh. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Yơh. Ƀiădah anŭn ñu pia gần đèn mơ̆ jing. Ƀiădah ƀu sang ôh, ƀu mngač ôh, nao hrăm mơh. Ƀu thâo săng, ƀu thâo hluh ôh. Tơlơi anai dŏ sa, tơlơi djŏ, tŭ ka djŏ. Nao hrăm hră mơar, đang lĕ ra Yuăn laĭ. Ih phải thâo săng. Ih mơ̆ng phŭn ih kơbiă. Leh anŭn ih si ih, ñu pia, Yuăn pia dân tộc. Msĕ si hlăm lý lịch drei anai. Lý lịch drei lĕ. Tôi tên là gì, leh quê quán, trình độ văn hóa, leh anŭn ñu pia tôn giáo, leh anŭn dân tộc. Si ngă drei dân tộc Ê Đê hă mơ̆ dah dŏ Yuăn. Leh tôn giáo, tôn giáo ñu pia, tôn giáo msĕ si tơlơi đaŏ drei anŭn amĭ ama phŭn dô drei anŭn Đêga drei si ngă. Ngă tlâo plei tlâo ngă pơpă duh. Ƀiădah anai drei mơmih leh. Drei đaŏ kơ Aê Diê. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu dih ih amâo jăm kăn arăp kâo, mrô sa. Drei ngă Aê Diê. Ih ngao kơ Aê Diê ƀu mâo ôh, pơm kăn ôh. Đó là ñu pia anŭn cái mặt ñu pia Yuăn laĭ anŭn đó là nghĩa đen. Có nghĩa bóng. Ti anăp drei mâo mâo pơm kăn ôh. Kơnơ̆ng msĕ si met wa aduôn aê drei đôč. Ñu dưi ru drei. Ñu dưi ñu pia anŭn rông ba drei. Msĕ si ñu laĭ hlăm tơlơi hdruôm hră, tơlơi mơ̆ng ñu đăp. Ñu laĭ 82. Leh anŭn hdruôm hră Yôhan, kơdrêč 10, êlan 34. Diih jing yang, ñu laĭ phung mă bruă. Yang, có nghĩa là, ƀu djơ̆ ôh. Phung kơnuk kơna cộng sản ñu dŏ lĕ ala drei. Lĕ drei ñu laĭ tơ̆n msĕ si ñu anŭn jăk ƀu jăk ôh. Snăn yơh, kâo ƀuh hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10. Tui si ñu čih lĕ phung anei ñu hriê, ñu čiăng tlĕ, bi rai, lĕ bi mdjiê, lĕ bi rai. Pơ kâo hriê čiăng brei pô, phung biăp kâo mâo tơlơi hdĭp bi dlai. Ih tưởng tượng lah. Anŭn jih jang phung ayŏng adei drei dŏ tơ ala dap ngư dih lĕ tar ƀar. Hrăm mâo, trình độ văn hóa mâo. Nhưng mà ý thức ƀu mâo ôh. Lĕ nhận thức, không biết, tức là không nhận thức được mà đúng hay sai. Lĕ drei anai duah lăng nguồn gốc Tây Nguyên drei. Si ngă Tây Nguyên drei lĕ, lŏn Đêga drei lĕ Yuăn dŏ mbĭt. Ñu nao ksung blah. Snăn brei ih ñu pia kâo čang brei mthưr kơ ayŏng adei drei brei phung hrăm hră mơar. Thâo săng biă. Ênuk amĭ ama drei phŭn dô ƀu thâo săng ôh. Leh anŭn thâo hră mơar ôh. Ênuk phŭn dô mơtĭt điện đài kơ̆n mâo lĕ 4.0 ñu pia, 3.0 kơ̆n mâo. Anai hĭn msĕ si anŭn yua cảm ứng điện thoại. Anŭn ƀuh čih. Ƀiădah tơlơi ƀuh anŭn dŏ tơlơi mơmŏt, sa tơlơi mơmŏt. Snăn hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Mathiơ anŭn. Mathiơ mơ̆n ah, mơ̆n ah, Yakơ. Ñu laĭ ală jing pô kơđen kơ asei mlei ih. Tơ ală ih jăk jing jih jang asei mlei mâo ƀuh tơlơi mơak tơ jăk. Tơ ală ih mơmŏt jih jang tơlơi mơmŏt. Tơdah tơlơi mơmŏt hlăm ih lŏ. Si ñu jing. Kơsăm ñu anŭn. Anai hĭn si Yuăn pia ñuối sọ hlăm boh kŏ ih. Hlăm tơlơi mĭn ih anŭn. Ih ƀuh ôh. Ñu pia nguồn gốc anăk Đêga drei. Hlăm anŭn mâo 140 nước, ñu pia công nhận lĕ anăk Đêga drei, ñu pia người bản địa, jing pô lŏn. Snăn drei mơnuih khăng khăng lač mă drei, ƀu djơ̆ ôh. Drei mưč mač kơ phung ñu pia anŭn đấu tranh, mưč mač kơ phung Đêga drei lŏ. Ih mưč ih pô. Msĕ si anŭn tŭt ih ƀâo pô, ih pô tuč. Snăn mông anai anai jing ñu yua ih msĕ si ñu yua kơ gah. Ñu yua ih đôč, ñu čang čah hma, čah mdê. Ñu čang ih bi mdjiê djuai ana ih, ñu čang brei ih tŭ juă djuai ana ih yua ih. Msĕ si brơi dua hrơi 13 mlan 3 thŭn 2025 anai. Y Lương dua ñu A Trung hrơi tơ anai. Ih Yuan hrơi, mơ̆ hrơi ôh. Mă tin tức, cung cấp thông tin lĕ wĭt tơdih. Laih anŭn Yuan kă brơi grăt. Hơ̆k ai yơh. Grăt anŭn ih sĭ ih hŏ hăng, grăt ih sĭ ih rah tăk. Grăt anŭn ih sĭ rah tăk kơ lĕ. Ih djai met wa ih, djai ƀôn sang ƀôn adơi ih. Tơdŏk tơlơi khăp ih. Ih mă bruă yua kơ prăk đôč. Tui si hlăm hdruôm hră Yôhan dêh 10, hlăm 13 ñu laĭ. Mưn. Hlăm Yuan ñu laĭ tơ̆n chức vụ ñu Yuan chỉ vì kiếm tiền thôi, yua kơ prăk đôč. Snăn arăng djai djuai ania ih mơ̆ng thŭn 1975. Ih mơ̆ mă. Ih nao họp hành tơ anai ih blŭ mơ̆, ih nao ih blŭ hưn tah. Ih anăk Đêga mơ̆ thŭn anai, mlan anai, phung Yuan kơnuk kơna cộng sản djai kâo mơ̆ ư ôh, tơlơi anai kâo duah hăng tơlơi pơtăp đơr, Yuan pia. Công lý, công bằng. Mơ̆ mơ̆ công lý, mơ̆ mơ̆ msĕ si đĭ trŭn ôh, tăp đơr. Ƀiădah ih mơ̆ sung lăk yơh snăn, ih huĭ, snăn huĭ, huĭ, mất quyền lợi. Ih mă bruă anŭn vì quyền lợi cá nhân, không phải quyền lợi ƀôn sang. Snăn ih mă bruă anŭn, ih lĕ đại diện, mă bruă kơ ƀôn sang. Anai hĭn anŏ ih ba ƀôn sang. Tơ anŏ ih brơi ƀôn sang. Anai ih nao đŏp grăp ƀôn sang drơi. Kơƀah sai huă jăm ƀơ̆ng, kơƀah sum ao. Kơƀah sang dôk, kơƀah lŏn či bruă ngă hma. Tơlơi ih mơ̆ brơi, mơ̆. Ih lĕ con tốt thôi. Hlăm ñu pia cờ tướng ñu lĕ ih con tốt thôi, không có giá trị gì hết. Msĕ si bù nhìn đôč, không có giá trị. Dù ih mă bruă tướng hay tá không được, ih con bù tốt thôi. Tốt thôi, không làm gì được, Yuan laĭ. Ti anăp ƀôn sang, msĕ si ih lĕ mơ̆ tơlơi hing ang, guh ang. Ƀiădah kơ anăp kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ih chẳng ra gì hết. Snăn tốt nhất ih Snăn tốt nhất ih mdei. Lĕ lĕ công chuộc tội. Đơ anŏ ih mă bruă kơnuk kơna cộng sản, kơnuk kơna cộng sản ñu tiết lộ jih. Kơ lŏn anah čuah ga, Đêga drơi, lŏn Đêga drơi, mơ̆ng thŭn anai, mơ̆ng mlan anai, mơ̆ng hrơi anai. Lĕ lĕ pô akŏ mjing Đêga drơi mơ̆ jih. Anŭn lĕ ih pia lĕ công chuộc tội. Snăn kơ hrơi adih Đêga ala dăp ngư mơ̆ lŏn ala anŭn brơi ih pô mă bruă mbĭt. Lĕ brơi kơ ană kơ čô ih hrơi adih mơ̆ tơlơi hơdip. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ, tơdah ih đaŏ kơ Ơi Adai, ih sẽ hưởng được đất. Tơdah ih huĭ mpŭ. Tơlơi Ơi Adai laĭ, mơdah ih đaŏ, kơ mơdah ih gưt. Đaŏ có nghĩa là gưt. Hă, ih gưt ih hmư̆ asăp. Met wa drơi. Ti ala čar tač rơngiao dih, anai hĭn ñu kŏ mjing kơ tơlơi, ñu pia Đêga drơi čang mơ̆ mă wĭt lŏn ala. Snăn drơi ƀuh ti ala čar Mi anai hĭn msĕ si kơ pul Central Highland anŭn. Leh kơ pul msĕ si tơlơi mơ̆ mrang jăk anŭn. Msĕ si kơ pul ayŏng adơi tơ dih, ih, kuai duen ƀuôn dap anŭn. Si ngă, ñu ngă pŏk văn phòng. Kơ Đêga drơi čang mă bruă. Si tơlơi mă bruă anŭn. Ñu tăp dưm phung mă bruă msĕ si kơnuk kơna cộng sản mă bruă nhà nước mơ̆n. Leh anai ñu čang brơi ih pô cung cấp thông tin. Tơlơi lŏn ala kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat Đêga drơi. Dŭm ih mơ̆ ih thâo ih pô ih ƀiă yơh. Anai hĭn tơdah ih mơ̆ mĭt ôh. Ăt mơ̆ pơm kăn ih. Anai lĕ thời 4.0. Kâo dŏ tơ anai kâo thâo čih. Hlăm tin ƀuôn mai, năng dŏ tin ƀuôn mai. Năng dŏ tin krĭng anai, krĭng dih mơ̆ čih. Anai hĭn lĕ Yuan 4.0, kơ guôn ih, guôn ih tŏ mơ̆. Ƀiădah čang brơi ih pô kơ hmang tơlơi soh, Yuan pia ăn năn, quay đầu là bờ, Yuan laĭ. Tơlơi arăng laĭ. Tơdah ih mă bruă kơnuk kơna mơ̆, ih hrăm hră ăt thâo sang mơ̆, ƀiădah ih mơ̆ thâo sang mơ̆, ih mă bruă kơ pơm kăn. Sa anŭn anai tơlơi soh ih. Ih laĭ djŏ. Tơlơi djŏ anŭn anai djai djai. Sa hrơi tơdơi djai. Sa hrơi tơdơi djai. Tơdah ih dŏ hơdip, ih mất quyền lợi. Sa hrơi tơdơi. Tơdah ih djai, ană kơ čô ih, ih pô ƀing ană kơ čô ih laĭ anŭn ih mă bruă nhà nước anai ih laĭ čơba kơ tương lai ană kơ čô ih. Không có đâu. Kâo laĭ kơ čih čang, theo kơ tơlơi ñu pia anŭn, kâo ƀuh anŭn arăng dlê kơ tơlơi lịch sử. Đa 100 năm. Msĕ si phung Israel dŭm 400 năm, 430 năm. Ñu ngă hlŭn kơ phung Israel. Cuối cùng, ñu ăt hồi hương được mơ̆n. Snăn, kâo laĭ không bao giờ ñu pia tồn tại mãi mãi, mơ̆ tơlơi kơnuk kơna ñu dŏ gưt gai ti ala Tây Nguyên drơi. Có một ngày nào đó, ñu ăt mơtô mơ̆n. Có một ngày nào đó, ñu sẽ tách ra mơ̆n. Ih rơnŭk anŭn yơh, ih tŭk năng đa ih. Tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră Tơlơi Bi Êdah. Kơdrêč 1 êlan 7 ñu laĭ. Phung Khua Yang Yêsu trŭn rai mơsĕ si ñu laĭ mơnuih rai anai, kơmlă mơsĕ si kơmlă anai. Ñu laĭ ƀu thâo lăng. Mơ̆ng anŭn ih tŏk năng đa ih hối hận. Snăn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih hrăm hră mơ̆, hrăm ar mơ̆, ih thâo. Djă ñu pia máy tính, điện thoại, thậm chí ñu pia anŭn mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản. Djơ̆ laih, jăk laih, mơak laih. Ƀiădah sa tơlơi ih dŏ ka thâo săng ôh. Ih mă bruă kơ arăng, mă bruă kơ mưn, mă bruă kơ prăk đôč. Jăk hĭn ih mă bruă kơ ih pô mơ̆, mă bruă kơ arăng. Tui si kâo ƀuh bruă ƀing kơna kơdrêč 5 êlan 28. Phung Phêrô dŏ dơ̆ng tơ anăp phung khua pơkơđi. Jăk hĭn mơ̆ hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆, hmư̆ asăp ih. Asăp mơnuih. Phung anŭn, phung anai si phung phat kơđi ñu laĭ tơ̆n brơi ñu hưn tơlơi mơ̆ mrang jăk ôh. Ñu laĭ mơ̆ ôh. Snăn mơ̆, chắc chắn phung kơnuk kơna ñu laĭ kơ ih. Brơi ih hmư̆ asăp ñu, laĭ tơjuă ƀuôn sang drei. Si ngă ih dưi hmư̆ asăp ñu mơ̆, ih mơ̆ hmư̆ asăp ƀuôn sang drei. Đêga drei. Ih biă mơ̆ng Yuăn hă, ih lăng lĕ lý lịch ih, ih lăng lĕ căn cước ih, ih lăng lĕ hộ khẩu ih, ih lăng lăng si ngă hộ khẩu ih, djuai ih, si djuai ih. Tơlơi anŭn kâo ka chấp, ñu ƀu ka chấp nhận. Snăn brơi ih pô, lăng ih pô, mă blai lĕ king prong ih lăng ih pô, si ngă ih mă bruă anai. Ba truh kơ rai anah kơčô mơ̆ hă, mơdah ih nuk ih đôč. Kâo mĭn chắc chắn ih nuk đôč, nuk ih đôč. Ih nuk ih đôč, tơ ih nuk ih đôč si ngă, ih nuk ih đôč, ih ba mô̆ anak ih. Laih čô đeh ih. Mâo tơlơi hưởng lợi. Mơsĕ si jai ih mă bruă mâo prăk mlan ih čim. Ƀiădah tơdah ih djai laih, anah kơčô ih srăng không bao giờ tồn tại. Anai hĭn kơnuk kơna ñu khôn lắm. Ih lăng hă. Drei mơdlê ƀiă kơ tơlơi Sơr Bơ Khăp. Sơr Bơ Khăp anai mơsĕ si ama ñu Yuăn mơ̆. Ñu nao mă bruă ƀơi quốc hội thì ñu tranh luận hă, kơ tơlơi dŏ ñu thủy điện ủng hộ hay không ủng hộ. Laih anŭn si ngă ñu là con tốt thôi. Mơ̆ brơi dŏ quốc hội đưa về địa phương. Đưa về địa phương anŭn si ngă. Ñu brơi tơgŭ, ñu brơi anŭn phó công an tỉnh Gia Lai. Čang brơi anŭn gậy ông đập lưng ông, ñu čang brơi đe drei, mơ̆ đe drei. Ñu ƀă Bơ Khăp. Ih ƀuh mơ̆. Ñu tơnŏk ñu sắp đặt. Snăn ƀuôn sang drei. Hrăm hră mơar mơ̆. Kâo chắc chắn phung đeh anai, kâo mĭn đeh anai ƀu dơr ôh. Lŏn amĭ dơr la mă tơ̆ng sôk anŏ Đêga drei. Ñu thâo mă anai hĭn, ñu prong, ñu hrăm hră mơar, ñu nao mă Bình Dương Đồng Nai anai hĭn mơsĕ si lu pô kơtram hlăm tơlơi prăk mah, lu pô kơtram hlăm tơlơi ñu pia yua drao, gun hăt drao. Anai hĭn lu Đêga drei, kơ ƀuh wơ̆t anai wơ̆t kơi arăng mă. Snăn mơ̆, đeh mrô anai anŭn ñu ƀu thâo ôh lŏn amĭ dơr la mă tơ̆ng sôk anŏ Đêga drei, ñu laĭ anŏ Yuăn. Snăn tơdah ñu nao snăn không bao giờ tồn tại. Không bao giờ tồn tại và không bao giờ ñu pia tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn tương lai, có tương lai được sau này, không có tương lai. Tương lai anŭn ih phải mâo lŏn ih, mâo chủ quyền ih, laih mâo khua ih. Mơsĕ si tổng thống Donald Trump ñu laĭ. Ñu srăng ba hlăm tơlơi hơdip mơda kơ čar Mi, snăn tơdah drei mâo khua. Drei mâo công ty anai. Drei mâo sang jrao riêng anai. Laih drei mâo công ty anai dih, công ty dih. Laih jih jang anŏ tơm Tây Nguyên anŭn. Ih dih Đêga drei Iran, mơ̆ djŏ tơ arăng anai hĭn si ngă. Lŏn drei, mơsĕ si ñu laĭ, kâo laĭ tơ lăn Hồ Chí Minh anŭn. Dih Yuăn Iran, ƀiădah drei thiệt hại. Kơnuk kơna ƀơ̆ng prăk. Ƀu mâo dih Gia Lai hă, ƀu mâo dih Buôn Thuột Iran hă, từ Nam chí Bắc hă, truh Bắc hă, ƀu mâo. Đêga drei ƀun snăn. Sai huă kơ djŏp mơ̆. Sa čô dua čô làm cái gì? Làm được cái gì đâu, không được gì hết. Snăn ayŏng amai adơi. Kâo brơi ayŏng adơi ƀuôn sang brơi.